Yona impumelelo ndiyikhangela nasebumnyameni, ndiyilangazelela ngamehlo abomvu. Ngale mibongo ndibonakalisa iimpawu zomntu osekoneni. Ndilikhalipha, yonke le nto ndiyenza ngomzimba ongenaxhala. Ndiye incwadi yam yezibalo. Ya. Ndiyaqonda sekwabalithuba wandigqibela. Enye into mva nje ndisuke nakungani nethaveni ngiqabele phezu kwetafile ndikhwaze ndithi yinto tata umntwana. Kufa ikokuphulukana namphefumlo, isidumbu ngumzimba ophefumlo uphulukene nethemba, isiXhosa sitoliko. Phila kukholela bakhona okufunjathisiweyo mazwi kondlale njengekhukhu bakha abafazi namadoda ngokukuko. Sihleli nje kukhonjiswana ngathi kuba umzimba siwuveze ngaphandle. Bawo, siyibeka njani imele bukhali enyameni? Bendiphoxwe zizenzo zakhe. Ibingezo njongo zam ukumbulala uthando lwethu nto nje. Bendiphoxwe zizenzo zakhe. Bendimthande ngithando lwethu uthando belusaziwe ekuhlaleni wena ubungafunga ukuthi singofa silahlane kuba besingumtya nethunga. Ndibangalalani phupha izithungu ndibona kwanto nemikhovu isityunyuvu ngaba ndifaka ukubekhanka ubuthuke ndimangaza ngelinye into. Ndibangalalele liphupha linye laziphinde ukundizinga kodwa mna ndithosele ndincelezayo ukuya kwelaa cala nxebeni. Sizawulenza. Nakwethu ungaze uzikhanti nyekeke uthi konke okwakho kokwakhe wenza njalo uyofana nomxhaka ozithela ngonoxhaka ethe xhagamfu emqaleni uzibhuqabhuquke ungenakuphu. We are dying inside. While on the outside world, we post pictures on the internet. Hashtag sabahle sibancane. Hashtag izazanca emntaneni. Hashtag there's no hashtag no more. Because is ready to take on the journey full of possibilities, aiming for the vision and mission ringing as a bell at the top of your head. That was the story of my life before. Abantwana bakhe sicenga kanti wena uzositutha mama singalindelanga khona ukukhula singagqibanga ukukhula ngaphandle komzali singazilungiselelanga izidanga zemfundo singazithwesanga ezamoto eneminqweno yokubona sinazo singaziqhubanga. Banxwe kusemveni kwentsimbi yesibhozo amadoda amabini ejijisana ngebhozo ndizamile ukunqanda kaninye sele kwesele bahlabalana ngomqolo kanti kulala kwayo ngophotho ndixhentsa phezu kwayo ndisethi ndikhwaza baphi nabantu ndicela amalizo kufike ndiqaqobana lapho nakanye nekwesingcinga sele ungangeni ndikumxelela isilungu kudala ndangasazi ke xesini. Yeah. Am I seeing my own things, my own things? Is it what I'm seeing? Is it love that I'm feeling when I'm sitting aside? Oh, yes. Yes. Through her eyes I can see it. Umthandazo wam mfutshane ngangengqithi nantsi into ndithi. Ndakukumenza umakoti. Isihlali siyathanda uloqa kanti ababoni siphila nenyoka ndimbone eyadini eyehamba ngempundu ndambuza wenzani wandijonga wahleka wakhwela intonga wabhabha phezulu. She never scared, she fear nobody. Umakhelwane uthakathanyani isihlali sibhokile simfuna ngenkani singena endlini sibethe okasani asibuzi kwabani sifuna umthakathi yima kancinci ndixelele nyani ungagqoqa apha endlini awuzuthi. Ndithi ndiyingqondi loo nto wandiqwebi ukuba besizinkukhu bendiyakuba ngumngxaki. Bendiyakuniphatha ngathi nizizigwinta bambi bebekuziva ngathi bavalelekile entolongweni ndiyagweba. Kuva kulitshala ndithi Kane ebuthongweni nibone ubume belizwe ilizwe lize ngobuso ezweni. Molweni. Hayi. Thank you. Xa ndiphoxekile andincami nxaphansiya. Xa sele ndicinge emgxobhozweni ndikhwaza uMesiya. Yekudala ndisiwa kodwa entanjeni ndade ndofika. Uyabona mna? Qonde nakweli tyeli ndizawubhala. Kaloku lisiba intsinda abadala lide lixake nabazukulwana. Yeah. Bendike ndalithwasa kwezokubhala kodwa into ebeyithetha ibiphuhlisa ukuphila kodwa ngoku ndiligqirha ndiyanyaza. Olu siba luza noxanduva olunzima liyakwazi undivusa ndizingqengqele sendilele nditsho ndihamba liyandifikela. Ndiphume ethangeni kulaa mhlaba ubomvu ndilapha ngesizathu sokuphicotha imimoya yenu ndiyidibanisa nenyange lam lesihobe. Bathi mandiniphendule ngesam isigama ndihlabela mgama xa libizwe lam igama. Kaloku mna ndingunyana phezu kwenu ndibona izilwanyana xebe izilo zekhaya zihamba nezehlabathi ehlathini ehlathini nayo ihlathuliswa ujambazi ezinyathi sanungxama ngodiko.